Kolomka ani mong koron tirpora ang kaisa driver khai tongo Guwahati to Agartala gari chalogo tini ang belai ke nang dukho nangjak baksa media ro nang koina musungo baksa fake news kariwa ang joto nang koyo request khayo amti fake news ta kari di ang joto no koyo baksa sawo CPM 25 seat mannai ni sawo baksa sawo Tipra Motha 21 ta seat mannai baksa sawo BJP 9 ta seat mannai norok advance apti fake news ta kari di ang joto no request khayo সাধারণ ang borok ngi ang jotono sawo norok ta jolodi ano কিন্তু please bokha dukhota nang di ang jotono koina muchungo norok buini result maya sikang ati advance ta kardi football thungkang kai jotono har jit ingo baksa BJP pon hari mano Tipra Motha pon jiti mano ba Tipra Motha pon hari mano BJP pon jiti mano কিন্তু apti norok fake news ta kardi je Tipra Motha 25 ta seat mannai BJP 9 ta seat mannai CPM 21 ta seat mannai ni ta sadi amti ang jotono koina muchungo norok advance city ati kai face ni takar de ang tini live mo phaima karan ati no ang jotono koina muchungo please norok o kogno atuk share ta khai di norok advance siate o kogno takar di jotono harji tongo ang kunu BJP no ang joliman bagi ang saya kuno Tipra Motha no ang joliman bagi ang saya kun ang CPM ang jolima bagi saya ang joto pai nang joto no kaham kurung kai tongtong do jit har joto ne nang nai CPM phono jiti mano Tipra Motha phono jiti mano BJP phono jiti mano norok BJP jiti na ini CPM no down ta khai di ba norok BJP jiti phono Tipra Motha no down ta khai di ang joto no koina muchungo ang sadharon borok ang tini live ma phaikya ang YouTube khulukai no ang belai ke ang news nayo news naithani jotono sawo Tipra Motha ating nai po BJP ating manai po ba CPM ating ben inai sawo ang jotono koina muchungo please norok ati fake news ta kari di sini Tipra news ro no bang sawo tai sini Bangla news no bang sawo baksa Bangla news borok jotono ati kai fake news kari go ang jotono koina muchungo ati fake news ta kari thong ang request khayo norok khana si result manai March ni 2 tarik se result manai apuruk se sai manai sabo jitinai sabo harenai ang jotono koina muchungo norok ati advance news no takari di ang jotono koina muchungo ang bakha belaken dukho nango nora ati news karima bagai please ati news no takari di ang ekta sadharon borok ang driver khai tongo